käima. Mm-hmm. Saaremaa valss. G-moll peab. Ja jätamegi praegu siia maani. Ja nüüd räägin läbi, mis ma tegin. Ehk siis alguses, noh, meloodi on nagu on. Et alguses siis see saate faktuur on selline. Üsna mugav mängida. Võib ka niimoodi mängida. Võib ka mängida veel natukene madalama passiga. See on ka tegelikult väga hea kõla, aga ta ei ole nagu nüüd oluliselt keerulisem kui see teine. Siin on probleem see, et see bass on natuke võibolla liiga kõrgel. Aga siit nüüd saame selle mõnuse bassi mahlakuse kätte. Ja see hüppe on ühekordne, sest et juba see bassiga see akord on väga mugav mängida käeval. Võib mängida niimoodi. Dominant set-akordi võitegi mängida näiteks üks variant on selline. Et meil on siis nagu terts septim, aga võib ka mängida nii. Sest väga tihti see puuduv terts e-nood näiteks on kuskil meloodias juba olemas ka. Ja kui ka ei ole tegelikult, et ta kõlab juba üsnagi täidlaselt. Võibolla alati ei peagi tingimalt seda tertsi sinna juurde toppima, aga võib. Ja nüüd ma võtsin selle tertsi paremusse kätte. Võiks ka niimoodi võtta. Aga see on võibolla karva võrra nagu paremini balanseeritud kõla. Võtan seda tertsi septimit siia. Kõige lihtsam on võibolla võtta tõesti. Ainult see hüppe siin on võibolla tehniliselt veidikene keerukam. Teine variant on mängisin siis põhimõtteliselt nagu neid noota. Enne mängisin. Et valige nendest üks siis. Nüüd A7 ongi täpselt see koht, kus ma võibolla pigem eelistaks mängida septimit ja põhitoona. Ja ma võin selle puuduva tertsi soovi korral võtta muidugi paremusse kätte, sest vasakus käes on ta natukene liiga madal. Kes G-moll bassiga. G-pool timmi ma mängin praegu isegi niimoodi, et tegelikult need on need G-pool timmi noodid, et aga mängin ta siis ilma G-ta isegi. Mängin nagu tegelikult, mis ta siis ongi meil bassmollina. F-tuur C-bassiga, see võib seda täitsa olla. G7. Tertsi jällegi ei ole, aga võin selle või. Et see kõik need väiksid nüansid muudavad nagu selle saate vähekene keerulisemaks ja detailsemaks.